Rancak yo foto urang sado eh. Banyak like eh. Oh, like banyak tu, 500 like. Baa teh foto den duo urang yang ma-like nyo. Yang duo urang amak den lo dengan ayah den yang ma-like kan nyo. Deh. Oh, salah yo tu. Kurang rancak foto den tu baa. Lah panek den jungkang baliak. Lah kateh ka bawah kaki den mah gaya-gaya foto. Duo urang yang ma-like nyo. Alah caro viral siko ya. Cari tampek-tampek yang rancak bafoto lu. Pado siko mano abih tadi gangik ya. Ai, ko duyan kok salamaik yo langkik masak ko, 50 M ndak ka kurang lah. Lah caliak-caliak di ujuang dahan pak ado den, ndak ado tupai. Kalau gaji kantua ka diarok zaman kini ko, ndak ka iduik doh. Janji tang, 3 bulan, Pak, bisuak cair, bisuak rekening. Nyato eh. Lah 7 bulan sampai kini, sapiah tido ndak ado masuak ka rekening lah. Sangko urang awak kasinyo di kantua nin, manyapu lantai, mampel, tu teh karajo sinan ya. Baju kalau penampel ndak salah, salah. Baju-baju salang lah nya. Cewang nan di langik, tandonyo ka paneh. Gabak nan di hulu, tandonyo ka hujan. Hujan hari, Pak, manyarinai hari, ah. Lai ndak ado baruak nan makana tanaman kopi den dah. Baruak ko nan jadi masalah mah. Nyo radai sado. Patah-patah maambiak eh. Tak pandai mamintak baruak nan dah. Mako kok baruak namo lah. Hujan hari, Pak, ni. Pulang dah lah. Ha, oto ko. Sia punyo oto ko ya? Nga lataknyo siko. Rusak mungkin oto ko. Ayo, bafoto den di muko oto muahnyo ko. Banyak like den beko. Lah, cubo lu. Jadi iko, iko yang Ferrari ko. Atau Lamborghini? Ah, model iko bana teh yang dipakai Siman Paris ko. Paris Pariaman kan. Tukang kayu, Mbak. Cubo foto muahnyo dulu ko. Iko lah tu. Oh, deh lah tu. Iyo lah, dah foto ni. Sia nan bafoto-foto ka oto lah. Iyo kampuang bana gaya empat yo. Ah, iyo lah, pangacil yo, ha. Iko langsuang den upload ka Facebook ko, ndak tantu den lah. Ndak tahu lo urang den bafoto di muko oto. Ha, pupuah urang ma-like nyo ko, ondai lah 1000 lobiah. Saminik lu ko ha. Apolagi satangah jam. Ha, Siman Lauak yang acok mancimeeh den, satu lai ma-like. Tahu ang, ha, punyo oto lo den nya. Eh, manga bafoto-foto iko, ah, baselfie-selfie eh. Apak punyo oto, Pak? Iko penampilan den batanyo lo oto. Lai ka mungkin ka suaran jo becak? Iyo, nyo apak punyo otonyo. Koto lah gores tu mah. Tapaso ganti rugi tangguang jawab lah. Pondok lu, ka pondok lu lagi ujan lah. Aduh, ayo tu, Pak, ah. Dalam lah. Deh, ka dalam, oh. Dalam lah lu. Kena eksekusi je lah. Semangat tadi, dakek oto ni dah. Manyanda-nyanda ampak den. Itu cat eh. Ndak sembarang cat doh. Ndak lai Indonesia doh, di Jerman adonyo dah. Jerman? Jerman di Indonesia nyo doh, Pak? Ayolah, ndak tantu dek eh dah. Jerman nyo Indonesia nyo. Indonesia, Indonesia doh, tenyo Jerman, Jerman pulo. Jerman ni jeruk manis, Pak, ndak ado limau manih Padang nen. Iyo dah. Ndak bujang kawin dah. Mah, basumuk kaduo mah urang mah. Assalamualaikum. Itu alai. Waalaikumsalam. Ko ngah siko duo-duo kah? Urang ka tangah rimbo biaso, padusi laki-laki nan ndak punyo aka kamari nyo. Ko laki-laki samo laki-laki ka dalam rimbo. Iko apak ko, Pak, ah. Foto-foto di muko oto, eh. Ko berang inyo, Pak, padahal bafotonyo. Gores oto, eh, inyo. Ah, dari Jerman lah inyo bali cat, eh. Ah, tu di ma foto tadi? Tu di sapi jalan nyo, Pak, tu, ha, sinan, ha. Ha. Oto nan perak tu? Iyo tu, Pajero, Pak, ah. Itu malah Pajero dah. Itu Kijang oto den tu nah. Kok kunci ha, ndak cayo? Ha, hanyo apak punyo, pegang dari tadi. Iko sia namo kah? Iyong Idin, Pak. Iyong Idin. Iko ndak nan pai ka Jawa anak Samsudin kah? Iyo, anak Samsudin. Lah takicuah, Pak, nah. Otonyo lah, caknyo. Pai dulu. Iyo, Pak, makasih banyak, Pak. Yo, yo, yo. Tu ndak amuah dah, Pak. Ah, Pak mangganti kamari, ah. Ganti baa lo, ah. Iyo, tasio-sio katu den tu lah sampai den pulang. Ah, nak bagi makan kambiang den. Kambiang den sadang baranak kaciak. Ah, butuah makan, induak, nak manyusui. Batino anak, mati ko awaknyo, Pak. Ganti Pak sajuta. Hah, sajuta? Alah, sajuta tu diminta. Atau apo, Pak? Apo dah? Mau lari, Pak. Yo, bana tukang loge pajanen. Disangko urang awak, kasinyo di kantua ni. Nyato lah. Caliak lah kan, maanta kopi, manyapu lantai, mangepel. Kito karajo sinan nyo, buka pintu.